Hello guys, welcome to my vlog. Dili sanay ko magluto karon no kay mag-adventures ako. Kay murag board na kay sa balay ba mulag-laag punta panagsa oy. Mo din akong sakyanan 4x4 Suzuki. Guys, morning katig-katig diri sa Maragusan. Wala ko'y video kay naasa ko isa ka cellphone kay kabalo ba mo guys nga pagsakay na kong katig-katig, grabe jud akong kulba as in, kay lisod kaayo ang dalan. Nakaingon ko nga, ambot lang, daghan kay ko ginahuna nga maabot ba mi o unsa ba ni. Mo ni guys na akong tiil, nagtikiak-takiang ko kay nasamad akong tiil og pinugong dito sa lingkuranan sa katig, perti jud akong hadlok ka guys. Ay. Pero, ang akong mga kauban, wa jud nahadlok, ako ra jud siguro nahadlok, kani laging first time nato makasakay makaingon jud ta ba nga tinuod jud ni adventure kay lisod kayong dalan, lisod pa sa relasyon among gagihan nga dalan, pero bless kaayo kay okay ra gyapon ang dagan. Mo ni guys nga naguna-una kung hapit na siguro minaabot na kay baktas-baktas. Diri dayon ko diretso sa abuhan. Mura ba ni ginahan nato no kaning magluto-luto. Wala ko nagpaatik-atik sulod sa balay nila Wilson oy. Shout out ko sa pamilya ni Wilson. Salamat kaayo. Open kay midre sa ilang balay, buutan kay ilang pamilya ug iyang papa ug iyang mga igsoon. To guys nga luto-luto nam ding Carlang at mananing biradahan kay medyo gutom-gutom na kay layo ba mong biyahe. Salamat kayo guys og mga ta kay gutom